Pembuatan box untuk mencegah kebocoran pada tongkang merupakan salah satu metode darurat atau semi permanen untuk menahan air masuk pada area yang bocor. Box ini sering disebut cover dam atau box penutup kebocoran. Fungsi box penahan bocor, menutup sementara lubang atau retakan pada lambung tongkang, menahan tekanan air dari luar agar tidak masuk ke ruang dalam, memberikan waktu untuk melakukan perbaikan permanen seperti pengelasan. Box ini bersifat sementara untuk darurat atau penanganan awal. Perbaikan permanen tetap harus dilakukan melalui pengelasan plat baru atau tambalan tetap.